troppante al homo e multa in electo in cae celo. Cae estas uno el la cefa e fonto de la evoluo. Culturo creas idention de heimlando, donas sion de kie oni devenas, cae al kie oni appartenas. Cultura donas mem conscion, cae helpas orientigi en la tut mondigianta medio. Diversezon de culturoi, oni taxas nun tempe ne nur kiel apogon alla economia evoluo, sed antau cio kiel garantion alla socia dauro povo.